Rang belai khe. Tamoni hwnkhe je position ni borok chwng yakhe somaj ni jotoni slai tolani borok le ang sakno uansugo, tamoni hwnkhe saimi oro kebo mai masiya, nongni jibono mai masiya, sali salta mamtwi no tong saimiya. Dukho mansi. Hwnkhe ang amtwi borok. Belai hambai Kaitorno, oboni bagwi tini o kokno sanani jora manjak. Hwnkhe ang puila simi saono, ang jephuru achaikha 1977, 77 sono achaio. 77 sono achaimani pore 80 sono danga wngkha. Aphuru ang to siya. Ani okra tabuk ani korima okra, bini boyos wngkha 7 bosor. Aphuru dangao kok kwtal salaikha. Yang dangao jotono khari thangbaio. Hwnkhe ang khe nogo phaina hwnwi je kapno, thepung rok bo sari laio, thepung bokhorok bo sibaiwi, dangao nogo hwnwi simi tini chini nogo hwnwi. Hwnkhe sino ama tongma sini hwnwi nogo ma phaikhe borok bising khari phaibai, khari tongmani ta. Nogo ma phaikhe, nogo hwnwi chini, nogo chini. Trunk kaisa tongo, a trunk bai je tam thangno, nogo kisa khe chini nogo. Hwnkhe abo tabuk okra rok phai de, phai suangle, tele ang je, Nwng nini aphano kosto rwkha, hai khe 500 khe ta sajak rok hwnwi ta. Hwnkhe jephru abo hai danga pai abo lokai jephru pori mani yarok ang sane chwrai ni simi no chini para thamtwi no chwrai ni simi no Sadhu para hwnkhe Thakur Soron Sonai Simamang. Tei kaisa hwnkhe belai kheno porinai rok kwrwi no chini sai okra rok porinai khe tabuk se okra da kaisa okra rok maya no tabuk chini motan tikon solo chini para o chini sai swkang kebo porijak matric pass rok kebo kwrwi kho. Para wngkhe para abo hai bigra para kwrwi. Mai machaya, lekha pora kwrwi, chakri to kwrwi no. Hwnkhe tamo khlai khe para o suna chini bagwi chwrai ni simi se thangwi tongthai sama hai. Jephru 89 no ang class 5 wngmani ya kokno. Abo kaisa khaisika, abo khai rok wngkha. Mwtai khainani chengkha, mwtai kheno dati no pasawi nok nok pharo. Ari kubui bwswi khungkhulwi satrai sogo box kaisa tongo, abo satrai sokha. Hwnkhe jephuru 92 no ang puila Kaitor kothoma kaham khnakha. Chinokni bai ani bwsai okra, chini joma soi jona bwrwi rok khoroktham, chwla khoroktham. Bwrwi rok ani sai okra khoroknwi tei ang chwla no okra, tei chwla rok takhuknwi kusu tei ani gana bwrwi khoroksa tongo. Hwnkhe Jephuru bai 92 ma tongkha, ani joto kisa pora chini jomani. Kaham phuru khoroksa borok bai nokbar tongnai abo Khristan, bo Joygobi Mothani. Hwnkhe Kaitor bo aphuru sao 92 hwnkhe ang class 8 tongkha. Hwnkhe Kaitor kok saphano aphuru kisa saya, Kaitor saphano mama, obo se Khristan rok soi khe aphuru sai tongkha. Wngdi hinwi ya. Hingkhe amtwi twi twi kheno chini amtwi probab wngkha, chwng tabuk je sasai ko panda khlaima hai. Prai ni sorai si rok bo chini babu babu khe wngsa ni kha, chokri panda ni chokri kha. Sorai si rok ni khe share wngkha. Hingkhe sadi amtwi no borok sadi no bo kha thangwi babul kha saplaio borok tamo khlai khe. Rwchap laio, mwtai barok laio, amtwi khlai khe, bongni gan khe ang se sino. Hingkhe jephuru 94, ang 94 ma twi rwo, 94 ro jephuru class 10 wngkha, aphuru April o se porikha, chini 95 rok le. Hingkhe, belai kheno aphuru khe Baul ghan rok swngya wngkha, hingkhe ang uansukha, ang Jeske phano sonai sing sinai, ani bwkha bini thang ta. Abo ang sao, o class 5 ni simi no, a kobo ang Baul no bwsa tongma phano simi no. Baul mama, o guru amai borok, guru yamai, o Bible no na amjak rok sinai ta. Bwsa tongmai no, Baul mama. Abo, oro khe, ani bukhuk tei kunu phaliya, se Baul mama. Ya harmoni kwrwng, harmoni tamo kwrwng kha, ya nai, kono mati kono, ya class 10 o kono. Hingkhe Baul rwchabo kitab porio, tai kaisa khe mwtaini boi porio, ar Atmabodar, Panchali, aphuru bo Supani simi Robbar jora mwtai ba 12ta. Montro swrwngkha. Abo bagwi norok sikla rok se swrwngna saimaya, norok buani rok se swrwngna. Abo rok bo swrwngkhe bahai rok saimaya. Talbari tani bobai. Kintu a swrwngmani yakno khe Khristan mankha bla. Hingke kebo no rwnani swrwngla, hingke buani bai saimaya. Phung bai rwnani buani rok swrwngkha. Kami bono mung twi tokra nana kamtwi rok swrwngya. Kamtwi rok swrwngde swrwngde khe mwtai barno to rwngkha. Hingke matric pass wngkheno ang scholarship swlai ekdom plan khaijak. Khe 95 matric rwkha, chini bai bo tei kaisa khe chini nukhungo chwng para ni bigra bo bai masa ya, aphano se. Chini bai 92 matric rok fail wngkha bo, fail wngwi. Hingke chini babu bwkha kolok bo, porasona ham, lekha pora hamjakmani bagwi, ang chesta khaikha borok bo. Hingke rwkha, lekha pora lekha pora ba bo hai se patwi tongkha khe. Pori tong, pori tong, bahai phano. Amtwi wngkha, chanani bagwi se mai o kungwi songwi chana se ma uansukjak. Nini lekha pora se thangya se. Khe tei kaisa chini bai bo aro pori, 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 pori laikha. 96 ni Hojagiri o. Hingke tak ma nai tai se nai nai private porikha, tei se pori tongkha. Obo phano pori nai. Hingke ani dok khoroksa sao. Kaitor kok sata mama ni bo nwng hai kita pori mani slai Jisu o phaidi. Oro le bo sata. Bo phano aphuru sao je Johon 11:25, ang bo thaisa tongnai, ano poito khlainai borok bo phano tongnai. A kok no sao. Hai phano ang sao, o Krishna no karwi tongni Jisu jasa pai. Ani Jisu no, tongni Jisu no tongni Jisu no bai no tani kai no kai sa Krishna. Nang ya ta koi koi ya, ani no suru no kai Krishna. Ta to pora jano. Haya, ya. Ri bo bo ko aro sao. Kai nai ko ang sa bai. Mwtai bai mang kha kha. Mwtai khela kha. Mwtai khela kha. Eka photo se mwtai. Kai ni sonai stung ya ko. Ya ko ka ang 96 o je ko Hojagiri. Lokhi puja ko mani ko bai ni se ko. Mwtai ke tam kha. Yang Lokhi puja bar bar ko. Khela ke tam lai ta mani ko ka khela ka. Eka sim dol lo thap su ko bai to. Thap su ko bai to ka. Oro kai. So khe ta, omo jai 3 bosor thang se omo jai se ma ko. Omo jai aphuru no Kaitorni samung ani bwkhao tang kha nai uansuk. Ulo kheno aphuru ani thani compare ang twi phaiya. Churi khorang moha pap se churi khorang bahai borok nai. Abo ani bwkhao phaiya ta. Khe Bible rogo o Gita rogo nai nina bo. Oro kunu kwrwi. Abo ang Gita kok ang bini khaiya. Tamo tong, tamo tong, uansukmani kwrwi. Yang atmo oro kunu jeno kwrwi. A phola mwthangsa kheno udalai hinwi no masa jodi nirbhor kore rajniti barai dire dire no kisa kisa aro kunu kwrwi. Khe obo, obo soi laiya na. Kaka abo ang saka. Ang Khristan wngbai sinai 96 o Lokhi puja o Agartala October o, hwnkhe yango 97 ni June ni 15 tamo hwnkhe. Class kwrwi bai kotormo, hwnkhe bobo ang le hwnkhe bobo sinai khaksa kwrwi se dikolo phaiya, chwng nani khna kheno bai Kaitor kok sa khe chwng kok panda khai, hwnkhe je je kok mani a dikolo ya, tai tai se kok kha. Hwnkhe phaima dino, Kali mwtai ano sana hinwi ekdom khainai. Ano sai khainai, mwtai mwtai. Ani mwtai, mwtai hoi, montro hoi, ki ta kha. Baul gan bwsa, baul gan, ang 50 ta tong haino, 50 ta gan tong hai, busa manwi tongo. Hengke baul gan swijak, sokhi bai jalo khe. Hai ko muitu manwi tong ta, mwtai kisa se muitu manwi tong ta, mwtai barokmani montro. A twi song rupong barok. Khe bebak muitu manwi ta, baul gan bode bode manwi tongo. Amtwi khe. Hengke 97 Khristan, Khristan mani yakno June 15 tarikho chini twi thanai Pastor John Singho, borok chini parani biri biri. Khristan mani yakno jepho Kali mwtai aro sana hinwi phaikhe ang uansukgo ang khe jat jat khai. Aphuru kheno ang uansukha obo fasting tongo suriya kha ang 3 din. Tei bo chaya ni sakhe fasting tongkha, surikha. Hake sino bai bo sakha Chaya nungya, ai twi, twi tai nungya. Khasi khe khasi khe chaya, twi bo nungya, chaya. Amtwi khlai tongkha. Tongwi tongkhe khe, aphuru kheno ang iba nukha, chini parani borok joto Khristan no nugo. Nukha khe tamo ang sakha, mo tongo chini Khristan no ang sakha. Ang bo ek kani sokha bo sugui, sal suk choi tongo. Salni salo chuwai tongwi twi phai tongkha. Hingkhe je dino, Rombar dino kahai ICC ni thangwi puila para khe musuk phai bai chokam soi gija thangkha. Ani jibono wainwi Khristan Rombar gija thaya salno. Abo kamtino, ani sak phaio tongnai bo. Waisa tamo twrwk twrwk ya. O para, borokni lama se para waisa para, para kwrwi ya ya musuk phai sa tongnai. Borokni lama joto sara dunia khwnaio. Borok sa lama hai tete ya. Amtwi khe haino gan kaisa swrwngwi phaikhe abo haino rwchapmani thung sari phaino. Amtwi khe rwchapmo hwnkhe, khona rwchapkha ta, khona, khona khe rwchapkha ta, hwnkhe amtwi khe abo tei tei wngya, haino phaikhe rwchapmo. Hwnkhe rwchapkha amtwi kha, hwnkhe 99 no hwnkhe ani bono Kini Khristan man ya bro, joto no borok ya khe ya no. Karon chokdiri ni bwsai Khristan wngkha.